Дэлегацыя ад усіх раёнаў вобласці і з розных куткоў краіны, прадстаўнікі арганізацый і грамадскіх аб'яднанняў, заслужаныя людзі рэгіёна сабраліся ў абласным тэатры драмы, каб павіншаваць Брэшчыну з вялікім і прыгожым юбілеем. Вайна і аднаўленне разбуранай гаспадаркі, ломка палітычнай і эканамічнай сістэм, атрыманне незалежнасці і новыя дасягненні. Няпросты шлях прайшла вобласць за 8 дзесяцігоддзяў. Это праздничная дата для всех, кого судьба связала с Брещиной. В ней отражается непростой путь, который прошли многие поколения жителей области и оставили в ее истории свой след. Юбилей дает нам возможность оглянуться в прошлое и поблагодарить наших земляков, которые стояли у истоков образования области. В этот день мы говорим спасибо и труженикам современной Брещины, которые из года в год делают наш регион материально и духовно богаче. Годнае месца рэгіён займае дзякуючы людзям, якія стваралі яго гісторыю і якія сёння працуюць на яго карысць. Яркім момантам свята стала ўшанаванне ганаровых грамадзян Брэсцкай вобласці. Раней гэтага звання былі ўдастоены 11 заслужаных людзей. Сёння да іх далучыліся яшчэ тры. Уладзімір Заламай, які займаў пасаду старшыні Брэсцкага аблвыканкама з 1994 па 2000 год. Леанід Тараненка, алімпійскі чэмпіён, заслужаны майстар спорту СССР па цяжкай атлетыцы. Аляксандр Раманюк, генеральны дырэктар прадпрыемства «Брэстжылбуд». Мне пришлось работать в 90-е годы. Годы, вы знаете, непростые, переходные президентской республики. И, естественно, была одна цель – как вдохнуть новую жизнь, как вдохнуть в работу, в жизнь новые импульсы. Приятно, что родная область оценила мой вклад скромный в спорт, в развитие спорта, в пропаганду спорта, олимпийских принципов. Я уверен, что наша область, Брестская, она богата талантами. Надо только его, это как алмаз, его надо найти, а потом отгранить, и он засверкает всеми гранями. Мы построили немалый город по нашим республиканским размерам. И поэтому квадратных метров больше 3,5 миллионов мы сегодня можем реализовывать жилые дома за пределы нашей страны, в Европу. И сегодня активно занимаемся этим направлением. Падзяку ўсім працаўнікам Брэсцкай вобласці выказаў прэзідэнт краіны Аляксандр Лукашэнка. Прывітальны адрас кіраўніка дзяржавы зачытаў памочнік прэзідэнта, інспектар па Брэсцкай вобласці Анатоль Маркевич. Убежден, ваша любовь к малой родине, бережное сохранение традиций и стремление к наилучшему результату станут прочным фундаментом для дальнейшего процветания нашего общего дома Беларуси. В этот праздничный день желаю вам крепкого здоровья, отличного настроения, счастья, мира и удачи во всех начинаниях. Президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко. Сёння Брэсцкай вобласці ёсць чым ганарыцца. Жытніца рэспубліцы, лідар у краіне па вытворчасці малака і вырошчванні буйной рагатай жывёлы, рэгіён высокаразвітай прамысловасці і будаўніцтва. Я хотел бы прежде всего поблагодарить всех жителей нашей области, пожелать им крепкого здоровья, ну а в целом области, чтобы те достигнутые показатели, которые в области достигнуты по разным направлениям, мы являемся лидерами в республике, чтобы они сохранялись, и мы их не уступали никому, а по тем, которым мы отстаем, чтобы мы нарастили, и чтобы по всем показателям Брестская область была лидером в Республике Беларусь. Гісторыя і сучаснасць рэгіёна гарманічна перапляліся ў канцэртнай праграме. Музычныя віншаванні Брэшчыне ў юбілейны вечар падарылі мастацкія калектывы і артысты вобласці і краіны. Людміла Салзан, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».